Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Hello, maray na hapon. Good afternoon. Lunes na naman mga tugang. It's Monday. Ang panahon, minsan mainit, minsan mauran. Pag sabi kang aki pa ako, pagarog na kaya ng panahon mga tugang, mainit, mauran. Igwadaan na pigkasal na duwang gurang. Totoo, Kuya Manny? Totoo. Di man si Kuya Manny kumbinsido, no? Anyways, maray na hapon. Welcome po sa programang Usapang Pamilya ngunyan aldaw ning Lunes. Petsa 7 na po kan bulan ning Disyembre taong 2020. Time flies so fast. Madalion sanaan oras. Madalion sanaan panahon. Yeah, let's not waste our time, no? Day tapag para sa rayangon ang oras tabi mga tugang, especialmente sa mga bagay na daiki kabuluhan o daining kamugtakan. Dapat everything na pinagigibo tada tabi mga tugang, so may kabuluhan, ano? And of course, dapat gusto ta. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Hala tu cuerpo, alegría Macarena. Habang so iba busy, tabi isa sa indang mga pag-shopping, habang so iba man busy sa sa indang mga modules, ano? So, online classes, kita man magpapakabisi magkat. Igwa ako sa indong bareta nguyan na pagkahapon mga tugang na medyo daita na tataunan ning doon. Pero tadtaon, nagyulok sa ako kan istorya kan sarong pamilya na ang naging totoo na iling ko. Pag-una ko niya ko, karaw-karaw sa naining mga nangyayaring ini. Totoo pala niya ko na nangyayari na an magurang, iyo ang nagsisimbag kan mo, Jol. Kuya Manny, may aki ka pang nag-eskwela, igwa pa, day na, right. Kung siguro ko kung igwa kang aki na nag-eskwela, magsala, natisting mo man, magsimbag kan mo, Jol. Totoo yan, sabi nga ni, ang mga magurang talaga, minsan talaga dahil natitiusan sa indang mga aki. Siyempre, halimbawa, kung arani naman hanggang so deadline, kan parasahan kan module, and then, dahil pa kan aki natatapos sa iyang module, uyan na ang ayuda. Yaw na ang ayuda, hali sa mama and papa, di ba? Pero sa pag-araw kayan, mga tugang, at least matabangan taman sa tuya na mga paraan tabay o mga magurang, should I say, na matawanan ning chance. So akin nito na makaukod duman sa duman sa modules na sa indang dapat na maukudan, ano? Bakong pure na sa mga parents, sa mga magurang na sana ang nagigibo, it's not bad na magtabang po sa mga kaakian sa saindang akademya, no? Pero di man kita mag-abot sa punto na garo kita na tagasalo. Tandaan ta po, it's all about the learning kan sa tuyang mga kaakian. So, yaon kita para mag-guide, para magturo, bako po para simbag kang bilog. Tas pag inapot so aki, di ko man niya aram iyan, di man ako ka nagibo. Sumagurang pala na nagibo. Ang apot, mababasol ta daw sumagurang, Kuya Manny, pag-arog yan.
Sige. Maray na hapon sa mga paraan tabay ta. May nag-text sa kuya. So sa kuyang amigo kan high school, ano, ngunyan pulis na ini. Ngunyan kuya mani, December 7, first day of December, first month, Monday. First Monday kan bulan ng Disyembre. Tama? Primerong Lunes ngunyan. Ano? First Monday kan bulan ng Disyembre. Sinearch ko so tinext sa kuya na amigo na si Renen. Si Sir Renen. Sir, maray na hapon tabi sa imo. Salamat on tabi sa imong partisipasyon para sa ngunyan na topic ta ngunyan na pagkahapon. Ngunyan palan kuya Manny. Parents Day. Kuya Manny, Parents Day palan ngunyan. Mother and Father's Day. First Monday kan Disyembre. Sabi digde, June 1 has also been proclaimed as Global Day of Parents by the United Nations as a mark of appreciation for the commitment of parents towards their children. In the Philippines, while it is not strictly observed or celebrated, the first Monday of December each year is proclaimed as Parents Day. Ang primerong Lunes palan, mga tugang, kan bulan ning Disyembre, Parents Day palan ang digdi sa Pilipinas. Mamalisyan tabaga kay tabaga may Mother's Day, may Father's Day, no? Nag-separate. Ngunyan, Mother and Father's Day. Oh, sabi kan mga magurang bikini men. Oh, tabi ngunyan tabing aldaw, it's our Parents Day. First Monday of December 2020. Sabi ni Renen, declared as Parents Day, sana matapik niyo taod-taod sa usapang pamilya. Pagururunan about the parents, single parents man sinda, bako sana da sa PTA o Parents and Teacher Associations. Yes, so sige. Sa tuya pagbabalik mga tugang, pagurulay-ulayan ta iyan, so dedikasyon kan mga magurang para sa inda mga aki. Ano, in kaso ang mga kaakian ngunyan medyo dainahiling ning malinaw ang mga dedikasyones kan sa iyang mga magurang, no? Minsan kaya baga minsan maagad kita ki pabor. Pero ngayon ako garo dagit pa kita. Okay, so pagurulay-ulayan tan, let us appreciate parents. Ngunyan na pagkaaldaw as we celebrate this Parents Day, Mother and Father's Day. Okay, so later on, matao man ako kining numero para sa gabos na gustong magpasalamat on air sa indang mga magurang. Ano, let us appreciate our parents mga tugang. Oras niya to, alas 2:31. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Rexidol Forte, Uragon, Banat sa Apat, Milo Everyday. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Downy, Bye-Bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original, mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. United Home Products, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. DSWD 5, serbisyo may kalinga at pagmamahal. Safeguard, make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Nescafe Creamy White, may rollback sa Nescafe Twin Pack. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Kawawang batay, lobo, hininga,
ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Si Consial Veni Padua, asinan sa iyang pamilya. Siring kan dati, maugmong nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa Lambang Saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro. Anuman ang sitwasyon kan lambang pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kanipisilan, epekto kan surunudan na bagyo asin pandemya. Alagad si Kagawad Veni Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan lambang saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos, maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Veni Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Mabangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Anumang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Alam nyo ba na ang Zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto o purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang Zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang Zeolite ay isa ring sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anonghoko maugmang nagpapaabot sa Lambang Saro din maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anonghoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta buro
rungkos, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anonghoko mina-extendir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo, Dito ka na sa kape ko. bangon tayo, Purot natural to. susulong tayo, Gising ang isip, katawan at diwa mo. bangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ng PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Ang Pasko, panahon ning pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang saro. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa federasyon ni Sangguniang Kabataan kang Legazpi, ako po si SK Federation President ex officio Councilor, mailing akunyate minapaabot sa Indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan, pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo.
Isang paalala mula sa department. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mapolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadugli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awiyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishmento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw an sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyong may kalinga at pagmamahal. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Alban, Merry Christmas and a Happy New Year. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, digdi sa DZGB. Balik kita sa tuyang programang Usapang Pamilya, mga tugang, sa tuya po na tawanan lang ning apresiasyon or appreciation ang sa tuya ng mga magurang. Because today is Parents' Day. Happy birthday daw tabi kay Miss Margot Perdigon de los Reyes. Happy birthday tabi sa mo, Miss Margot Perdigon de los Reyes. Maray na hapon po sa gabos na nagsaselebrar kasi na mga kumpleanyo. Sige. Kuya Manny, bako madali ang maging magurang, no? Very hard, Kuya Manny. Pirang aki na tigpaklase mo, anom na aki, ang sakripisyo kang anom na aki, Kuya Manig, kung i-rate mo 1 to 10,
pirang sa iling mo pira, ang sakripisyo, so sakripisyong ginibo mo sa pagpa-eskwela, 1 to 10, ano ang pinakaalangkaw? 11. Bako karaw-karaw. Sabi nga ni, puon da tabi sa pagkudos. Sa pag-ataman. Pag-tantrums, nagtatantrums sa aki, maobo. No? Puon kang aki pa. Asar magurang ang pagpadakula kan aki. Pagkamundag, sa pagpadudo, sa pag-iri, sa kang ina, sa pagpadudo, sa paggatas, sa pagpalit kidayaper, pag-abot pa sa pagkarigos, no? Etc. Papadrakulaong kita ka sa tuya ng mga magurang. Warang ibang magibukan sa tuya, kundi ang sa tuya na mga magurang. Taonan talang mga tugang tabi ning appreciation sa mga magurang na grabe po ang sakripisyo para sa satuya ng mga aki, no? Ngata nga kuya, aki ka pa. Ngunyan, since na it's Parents' Day, dahil man na eskwela, usually pag may eskwela kaya baga dumanta may isihan, ano? Magkakaigwan ng mga programs, magkakaigwan ng mga sugo ang maestra, something to say about your parents, something to give for your parents. But ngunya na nasa pandemya kita, dahil man ki mga gatherings, dahil man ki mga depati atigbawal pa sa mga ano yan, apod kay ni programs, no? Na magki-create ki crowd. So, why not na i-appreciate ta po sa mga kaakian ng satuya ng mga magurang. Thank you, Papa, Mama. Thank you, Mami, Daddy, Mama, Papa, Nanay, Tatay, sa pagpadakula sa samuya. Let's just, madalian man sana baga magsabi ki thank you. No? Minsan kaya mga kakiyan yan, supog na. Pag-abot ka na, abo ko ngaya kang mga madramahon ngayang buhay. Well, it's not drama. It's a must na ma-appreciate ang mga pinagigibukan sa tuya ng mga magurang. Poon kang kita namundag, pinaadal, tinaunan, pinakaon, tinaunan ng marhay na kinabukasan, pinaadal, kan natapos na kan pag-eskwela. Nag-agum na. Well, nasa satuya yan. And then, of course, nasa satuya manan kung paano kita mabalos sa satuya ng mga magurang. Pero, ang pinakamahalaga dyan, at least aram ta suwort. Kan satuya ng mga magurang sa satuya na mga kaakian. Sige daw. Tawanan taki oras para sa gusto tabi na mag-upload and mag-say thank you sa indang mga magurang, magpasalamat, pwede po kamo bukas ang sakuya na bukas ang sakuya na linya 0927-3980-955 para sa mga Globe and TM subscribers. Para man sa mga subscribers kan Smart and TNT 0951-929-3998. Kung kaso may gusto ka mong sabihon tabi isa sa indang mga magurang, sige na. Ma-appreciate ta lamang su mga ginibo kan mga magurang. Kung ang magurang tatabi, mga tugang medyo nakukuba na kakatrabaho, natututong na sa kakatrabaho sa kabasan, nagkakaigwa na kikalyo ang kamot, kakatrabaho sa construction, nagkukulog na ang likod payo sa opisina. Ano man ang klasikan na magurang naigwa kita, ano man ang sa indang propesyon, pasalamatan po niya to. Don't forget to say thank you. Data man po sinda ipag kumbaga data pag-isipon bilang sarong aki, data pag-isipon na obligasyon sa naan kan sa tuya na pamilya, sa tuya na mga magurang, baga ipagpasalamat iyan na mga bagay na iyan sa satuya. Marahay na hapon daw sa Indo from
Moose McGrace. Ayan. Si Mamalu, tama ka dyan, Kuya A. Ang magurang yaon para tabangan ng mga aki sa saindang module. Bako sukitang magurang ang masimbagan mga modules. Magpasalamat kita sa gabos sa satuyang mga magurang habang yaon pasinda. Correct. Sabi ni Moose McGrace. Bako na pagka uminabot na sa punto na nainot na sa tuya ng mga magurang, you know what I mean, mga tugang, pag nainot na gabot sa punto na it's time, baga, farewell time, no? Kasi gabos kita pasiring duman, no? Duman pa sa nakita maagad ning tawad, Kuya Mane. Duman pa sa nakita maagad ning tawad, duman pa sa nakita mapasalamat. Di naman kita madadangog ka to. Diba? When was the last time you say sorry sa satuya ng mga magurang? When was the last time na nagsabi kitang thank you sa satuya ng mga magurang? And when was the last time nabanggit niya to ang tatara mo na I love you sa satuya ng mga magurang? Diba? In kaso baka aki ka pa, kang inot pa kita, nakataramkan I love you Papa, I love you Mama. Na data pa man aram ang totoong meaning kang tatara mo na iyan. Kumbaga para pasurunod sa nakita kan mga tiyaon ta. So ngunyan, aram ta na ang meaning, So, habang sabi ka ni Moose McGrace, kasi parang feeling ko, wala na so mga magurang niya, no? Makaibog an igwa pa kimagurang. So kita po nayaraon pa ang mga magurang sa satuyang palibot. Nakakaibanan ta pa, nakakaistoryahan ta pa, nahihiling ta pa, nahihiling pa kita. Ipamati ta naman po ang satuya na pagkamuot para sa satuyang mga magurang, ang satuya na mga pagpapasalamat. No? Kita ginibo kitang siring kani kung ano man kitang unyan, di ba? So mga nasa opisina, mga yaon sa luwas, nag-trabaho pag uli. Di man po kita kaad ma-exert kidakol na effort o kidakol na energy para ma-appreciate yan. So, kamo na ang bahala kung paano kita mabalos sa satuya ng mga magurang sa mga karahayan na pinagtatao sa satuya. Pwedeng sa simpleng pagsabi na thank you, I love you, or pwede man na since na it's already Christmas season, December na, why not magregalo kita, di ba? Regaluhan ta kung ano sa pinakagusto ni Papa mong lunadan. Kung kaya, nata taday. No, o kung day kaya, something special para kay Papa and Mama. Di ba? Tapos, yan. Today is Parents Day, mga tugang. Ngayon, yan, makaibog da igwa pa ki mga magurang. So, yan. I-appreciatean sa tuya ng mga magurang mga tugang. Okay? So, sige. Baga naman kita mag-iribahan. Don't forget to say, I love you, thank you, and how are you? Ngunyan na aldaw sa tuya ng mga magurang. And dako lang na bagayan, kupuon ta, and then let us, appreciate them. Sige mga tugang, sa pangaran ni Ate Chi, hindi po si Kuya A, kaibanan si Kuya Manny T, sa Lado Technical and Marction Madrid para sa satuyang Facebook Live. Kami po nagpapaabot sa Indo Kabos na ang pamilyang Borogkos harayo sa pagtios. Salamat. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Dear Pig Mama, what pa? No ta ka maaabot ngunyan? Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice, maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursigi ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampiyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiraw, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo
Milo. Same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Madyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Branquial, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga sa kabataan.